Oh. Tawang pragina sing bisa ngigel. Hui, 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 hui. Tepuk tangan penabuh mune mara luar biasa niki. Pang kéné mara ni mula galang penabuh niki. Nggih. Swastiastu semeton titiang sareng sami. Ada. Kéweh, uling tuni kenyel pragina swastiastu. Ukud sing ada masaut nih. Jero mangku nih tes nih. Swastiastu jero mangku, om swastiastu. Ada. Kat ka jero mangku ngekon. Kéweh, tapi sing kéngkén luar biasa acara niki. Prasida titiang aturang ayah kacunduk ring semeton titiang sareng sami. Angayu bagia tiang polih aturang ayah di pura apa adané? Pura Pasimpangan. Au. Pura Pasimpangan. Au. Iki, iki, ulung-ulungan Pura Pasimpangan. Au. Tapi sing kéngkén, beli joh tiang uli di Karangasem. Wéh, éngkén, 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 nang, aman. Banyak aman, gumi dong, ayo hujan kan. Yong, yong. Ah, kita bawa, kita bawa. Ah, kita, kita. Dada jena kerauhan kan. Ah, sere, sere, sere. Nggih, tiang uli joh, perkenalkan, tiang Semprul, asli tiang Karangasem. Nggih, asli tiang Karangasem, ngoyong tiang di Tabanan, mangkin ngayah di Badung, menikmati Banyuwangi, Bang. Mulai bang cewek kafe nasi. Ah, kalau luar biasa demen tiang mulih ngaturang ayah niki, kacunduk ring Ida Dané sareng sami, ampun nyak pedampiak, mayadnya mara luar biasa, asal bumi murang, bumi Badung, yén masalah mayadnya sing taén nuk. Pasti mungkin ya gedén yadnyané, ya mungkin cenik yadnyané, pasti ada nak nongosin purané niki mara luar biasa pamekas semeton titiang ring Banjar Sangiang niki, ring Désa Kekeran luar. Néh, pesan, néh, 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 nak mula kuang mecu di jaman to. Ada saget liwat, ada saget ngemaluin. Sing inget, sing inget. Yang penting semangat ya, aturang ayah. Ngajegang seni dan budaya Bali luar biasa tuh generasi muda. Semua. Mik ane luwung lagi lemak. Cek, cek. Cek. Ane undang mati mencin mike. Undang mati ini jalan kehidupan. Kata. Pandigang. Kata yang Pandigang. Yang mental-mental itu jelas. Ini enggak ada mentalnya ini. Kelabang dungang. Man, sesari 300 menyilin mik 1 juta ya. Nah, nandan motor payu ke Karangasem mulai. Eh, né sing nyak idup seken mik cinéné. Cek, cek, cek. Adi gonyang mikir jemak ci bangko. Cek. Ya, ya. Dari sisi eho pas. Cek, cek. Gedé, ci ben. Nih, nih. Né ngajak sing cocok beli dah. Ci, mesti ngajak sing cocok. Kau dia sing cocok dia tuh. Oh. Nih, nih, nih. Bang mik dadua beket papat, bangka nu ya. Itu ada berdua. Mana ada cuma ci mati masih. Mana sing bisa? Bener amah ci mikir. Sing nak silap-silap jane. Duh silap ino. Cupang saya tahu ngomong. Ah, ngomong. Apa? Ngomong ci matur. So ci matur. Udah, matur. Matur. Ini jalan. Dané jero mangku melinggih ring ajeng tukang rekam. Tukang rekam. Pengabih tukang rekam Mister Memble. Oh, nih, ida dané tukang stop motor. Nyén bani nih liwat motoré beli kaja ngelodang. Nyén bani. Nih nyetop langsung balik. Oh, gitu. Ayo. Tuh, bisa coba terus, sing. Ha, oh, bungu cine. Sing. Semangat, cine tidak setelah hidup, Ji. Ya, udah semangat lagi dikit aja keluar. Apa tuh? Semangat. Ada mesti keluar gitu kan? Ya, melindungi nengah muncang kok. Encak, apa tanggungan gini? Ngayah nih, apa peragatan? Sing tepuk WC ya. Hah? Sing tepuk WC. Ci sing tepuk sama sekali. Sing. Melengah, Ci. Iya. Dini kali WC itu ada. Pura itu ada WC. Oh, pura sing lah WC. Ini ada WC terbuka. Maksudnya? Oh, dong. Panjang. Wah, udah labahin. Foto terbuka tuh. Tuh lagu ngecek. Ngecek pas otomatis lain menyincang. Iya tuh. Yang cuma sange di Karangasem ngecek. Iya. Cir, gitu. Cir. Oh, ini merdu, merdu. Merdu. Lumayan ini. Waduh. Adi madu ngecek. Hah? Adi madu ngecek. Ternyata ibu-ibu kemudian mau keluar. Aduh. Ibu ini sing nyawa munyi nih. Oke. Pas iraga mesuang nah dia memunyi. Oke. Pas iraga mesuang ke Bali ke ibu-ibu gitu. Mungkin ibunya pengen. Wah. Lagu tuh iraga alien. Matur bisa matur apa sing? Yang sing bisa orang, sing bisa bisa orang langsung matur. Iya. Kadang si cendol sadang. Matur. Matur. Hah? Sing. Ini matur sing. Tur sekarang. Bisa bahasa, bisa bahasa apa sing? Sing. Mangutan bungut sini. Sing, sing. Jadi mangutan, tadi bungut mangutan. Adi cimurtem, eh. Eh, bunyi ci kan mendengar, eh. Maju, maju. Nah. Nih, modal. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami. Ida dané sareng sami. Pamekas iriki ring wewidangan adat Kekeran. Pamekas iriki ring wewidangan adat Kekeran. Perkenalkan. Perkenalkan. Adan titiang Semprul. Adan titiang Semprul. Adi adan cari sama adan ci. Adan cini lagi sama. Cang kena gempo ci. Adi cang gempo. Oh. Adan cini orang, adi bungut cang itu utang. Ulang, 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 ulang. Adan cini orang, eh? Nah, nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami. Ida dané sareng sami. Pamekas iriki ring désa adat Kekeran. Pamekas iriki ring désa adat Kekeran. Ada. Kekeran. Oh, Kekeran. Perkenalkan. Perkenalkan. Titiang. Titiang. Adan ci. Adan ci. Ada. Titiang Cuplis. Nggih. Cuplis. Nggih, nggih. Nggih, Cuplis. Sing ngelak, ngelak uli aja, Ci. Cang, hah? Uli désa kapal, Pak, nih. Lek ada saci. Maksudnya? Mau pisaga, Ci, ajak ngungui kani. Kapal. Benar, nak mau pisaga. Pukat, Ci. Kengken ada. Sing lah adané luwungan. Maksudnya? Dini luwung-luwung adané Ci Cuplis. Ke Karangasem ngalih adanmu. Kengken ada. Adan kucit cangé jumah. Adan kucit ya? Citra adan. Has. Adan kucit ya? Sing sombong, Jang. Oh, Citra. Oh, panak bébék cangé jumah baju nawang. Mary ya. Has. Oh, mau ganti? Meri ya, weh. Meri, Meri. Apa? Meri, sing Mary. Mau ganti? You not Mary and Mary? Not? Ya, not, not lah itu. Bener, cang, beli aja. Matur aja. Matur nggih. Matur. Oke. Kan ci dadi pragina nang ci ngayah, ngayah busan wong ngigel, ngigel ci. Menang ngigel. Mana iraga? Kutang cang ci dini kan. Maksud ci? Kutang cang ci dini kan. Ci undang cang cang. Ci mengane ya cang mana? Ya. Nah, ci, cang mengane ya ci. Kan cang lah mobil. Enggak, Ji? Nah, Ji, iya nah. Hah? Ji kok lah mobilnya? Benar. Ji mengane ya, Jang? Cang apa mobil, Ji? Benar, Ji, apa mobil? Cang, cang lah mobil. Kenapa kalian, Jang, Ji? Udah kali ini. Kunci mobil ci cang apa? Oh, ci apa? Hah? Cang. Dia jadi mulai. Oh, ini gitu. Oh, dia gini nih. Jadi gini, Bang, sekan ci. Enggak. Sekan ci di mau bumi di Badung ngedengang kesenian ci. Oh, kesenian nih. Nah. Busan suba ngigel. Suba busan ngigel. Paman ben ngatur ayah. Paman ngigel. Dia makidung nyen dini. Seka Santi liu nyen luung-luung nyen ci makidung dini nyen. Wah. Lenan kena makidung cuma kayak. Udah, magending, magending. Magending, kuda ci nawang lagu cek dengan gendingan cine dini. Oh, magending nih. Masih ngelak artinya udah ibu-ibu, bajang-bajang liu dini mau balik. Nah, nah, magending, magending. Gending. Penonton uli Denpasar Selatan masih ada mau balik di muka. Oh, udah, iya. Bang, lu magending. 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 Dengan gundul. Apa? Gundul. Judul. Tahu, masih bisa orang judul. Oh, bisa ya? Contoh. Contoh. Oh, magending, ci. Magending. Magending. Ah, lagune I anu. Nyen. I, I, I. Ayo tawang-tawang ci kan gini ya. Nah, nah, ada tawang-tawang. Kita ini doang. Magending doang judul kan ci sing kena, Bang. Itu. Yo, iyo. Hah? Yo, iyo. Yo, iyo. Ah, yo, iyo. Lo, lo berapa? Belum tuh. Pangkain. Dagingan tuh, eh. Ah. Maksudnya? Kajar tepak apa tuh? Oh, oh. Eh, kan begini coba, Bang. Nah, kan tuh. Apa tuh? Cani tuh mau pamit boleh pura tuh. Ada. Tuh itu. Oh, nah, nah. Mana, mana, mana? Nyai. Lu nih. Nyai. Sabar, sabar, intro. Belum. Sabar, sabar. Nyai Bungan Sanat selayu layu layu. Banyak mau jadi magending. Maksudnya? Cang magending. Kene lagi magending. Iya. Contoh magending ini melah kene. Ane luwung, ane melah, engke dong. Jani zaman religi. Hari ini acara puja wali, oh, pang religi, karya, pang religi, pang religi, lagune alam tuh, Mbah Dukun tuh gini. Oh, alam semesta lah. Alam. Cing, ngoyongin, cing. Oh, cang ngoyong, kan? Ngoyong, do cing mau genap cuma tiga ini. Ah, sing nyak luwung. Sing nyak luwung. Ah, ah, cing mah gini. Ini tuh. Cang dadi aktor. Oh, cang mah gini jadi aktor. Oh, aktornya nih, gini. Aneh, aktornya yang ditarik-tarik itu. Sing tuh aktor. Hah? Aktor itu ane memperagakan kengkeng jak gendingnya gitu peragakannya. Oh, kengkeng gendingannya gitu meraga. Oh. Kene model, model ada itu. Hah? Model. Oh, sing lah model ya, tetap biasanya. Ada. Eh, ya cara cuma aja model doang, ayan-ayan. Ada. Ah, nemu model ya gitu. Ada gitu. Artis, artis, oh, artis. Artis, artis. Penyanyi ada pemerannya. Ah, ada penyanyi, ada penyonyo. Eh. Ah, jorok gitu. Nah, jadi, jadi. Nah, nah, nah. Cing begini. Cing. Tadi artis. Oke. Jangan begini, kayak aja lagu itu. Ada. Senawang lagu nih. Ya kan? Kayak gini tuh. Ada. Oh, kalau yang kemelan bingung sini, gue ingat, Cang. Sekarang? Ada Mbah Dukun. Ah, tahu, tahu, tahu. Ah, cenik gak itu? Jin musik. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Asik. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Asik. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Eh, dang, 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 bungut sini, dang, dang, dang. Aktor sakit nanti. Maksudnya? Ada bisa nyimbuhin tadi. Mau cengkeng gini ini? Ada Mbah Dukun dengan ngobati pasiennya. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Pindo dah. Nah, ya. Mau ngajak nanti aktor cengkeng gending nih gitu ya. Ayo, Bu, ya. Bisa aja. Cang bisa dadi aktor. Jani bang cang ci kene lah. Benjop so ci ngigel mus nyimuh cang. Tancep bang cang ci. Nah, sabar, tawang. Apa tawang? Tawang, mau ci kan udah bagus. Apa yang udah bagus di sini? Ci. Sing maksudnya, atene ci kan udah bagus kan, Ci? Udah bagus, saya mau parkir cang milu sing ai. Hah? Yén saget milu Ida Bagus cangé mai, bejek, dek ija lakuné jumah Ida Bagus cangé. Ada Ida Bagus parkir. Jang itu malu. Iya. Parkir itu. Oh, di tiang listrik. Apa tiang listrik? Tadi cikulo aja, Bang. Udah sudah duén. Ya, maaf, maaf kan kamu Ida Bagus ya. Tuh, lagi. Iya, iya. Bejang tapi cang kéngkén. Eh, sing kéngkén. Yén cang sing kéngkén, iraga dadi pragina suba macolék pamor. Oh, gitu. Ah, kalau zaman jani terus ini cuma gitu-gitu. Oh, sing itu. Apa kan zaman globalisasi, zaman teknologi perlu sini orang itu gitu. Oh, sing perlu. Nyén ci, nyén cang patuh sama nasi ya mungkin sitang ya mungkin sitang cang patuh. Oh, gitu. Manipuan cikal mati, ané paling penting. Ané paling penting. Iraga besik jani iraga adalah semeton Bali, jalan jani iraga saling rangkul, lan jani iraga saling asah, asih, asuh, sejile, segulu, selulung, supaya betul. Oke. Ya. Sing perlu ngitungan. Sing perlu ngitungan nganu. Warna sing perlu. Aku kawin warna limang buta jani. Oh, gitu. Ini soroh, Banten sorohmu. Oh, gitu. Ané perlu tawang ci. Apa ada? Lebah tegeh pelajin. Lebah tegeh. Tawang ci tegeh énép, tuh pada pelajin ci. Oh, gitu. Lebah tegeh ci sing nawang mungkin ci dadi ratu, sing ada nang ngajang ci. Raja orang sing bisa ngajang banyak. Iya. Tetep banyak kan nyejak raja. Oh, gitu. Aja nang kalau kéngkén iraga bisa madarsana, kéngkén iraga bisa matata, ngajak anak kelian, ngajak anak lanang tuan. Oh, gitu, Bang. Tuh, ini penting. Bener. Nah, nah. Ngerti, Bu Ci? Ngerti, ngerti. Maaf, maaf. Ya. Maaf, maaf. Ya kan, udah bagus tuh, udah disimpan. Sudah, di sana parkir dia dulu sementara. Nanti saya ambil lagi. Kalau nanti kamu itu nyembuh lagi, saya apenkan kamu di sini. Pakai kresek itu bagusnya. Bin kresek. Oh iya, Pak. Tak kirain apa? Kene sen. Iya. Penyiasat udah bagus kan mulai lah. Sing, sing, betul, sing. Kenapa begini, Ji? Nah, nah, begini, begini. Cang nyimbuh jadi, gini, Cang. Iya. Pang taén ci seken maan simbuhan Ida Bagus. Maksudnya? Itu tunasan kan guru lah. Beh, sombong. Pang kepalan. Sombong kan mara Ida Bagus, tirta gedeg besangé, tirta pengentas kalau ngono. Nah, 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 nah. Nah, nah. Mending, mending. Mending sekenal sen mending. Nah, nah. Iya, ya, mau nih sen ada. Dia mesti tuna-tuna. Nah, nah, nah. Sing itu seken tirta tunasan ci. Ada matukun setanggo patin pajen. Ada matukun setanggo patin pajen. Mas, apa? Aku mau pikir. Konon katanya sakit makannya dikuna-kuna. Kawin mulut mah tukun baca mangga. Jangan sekelas air lalu pasien di Adi nyangklek bungut sini. Engké hitungan sini tuh. Lalu pasien disembur, orang disembur ini ci berpikir. Itu dah yang sapi. Lah, ya itu kali ya nih. Habis. Weh, ini, ini, ini. Ya. Arak, Bang, arak. Bang, penabuh nih, maksud Bang Bayu, nih, yang mesimboh nih, ya. Cang amuné, cang maan pendukung kan nyimbuh ci jadi. Eh, eh, eh. Sedang komat kambit lu belajar lu. Lalu pasien disembur. Lalu pasien disembur, gitu. Nah, ingetang tuh. Deng sapalesan tuh. Ada madukun sedang ngobatin pasien. Oh, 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 oh. Konon katanya sakitnya hanya dikuna-kuna. Terkuncing mulutmu, terkuncing mulutmu. Komat kamit mulut madukun macam. Jangan sekelas air lalu pasien disembur. Yang rasanya ngomong. Eh, Ida Bagus sakit gedé. Wah, Ida Bagus sakit gedé ya nih ya. Itu tidak timpal. Ubah jadi. Udah, Pak. Eh, udah, udah. Sabar, sabar, sabar. Mémé. Méngkén. Mémé. Ada pembeli ini mémé ini mau mati. Mémé. Kéngkén, Bin? Nyonyo. Nyonyo. Sorry, sorry. Iya, magening, ci lemah-lemah. Aja. Betawang cang magening pasien-pasien di semua bang cang nyimu iya, malah ci pesu lah kan. Ci ijo konen-konen pesu kayaknya kena ci tu. Ayo dong. Muten cicing. Perwada. Sudah bagus ini sikat gigi. Wah, terus sikat gigi. Satu minggu sekali. Cing. Begitu ini. Bagus sakit gedé. Wéh, wéh. Gedé, wéh. Eh, ci mara pesu Ida Bagus sama David. Ah, ilmu apa ya? Iya, tuh. Ida Bagus sungkan ageng. Apa sih? Secara halus, saudara itu. Sakit gedé. Beda penyebutan itu. Sana ya. Iya. Pragina. Sana, ci. Ci udah dong. Yes, guys. Sudah dong. Betaran cang. Iya. Ida Sang Hyang Karpil. Wah, si Karpil sih. Iya dong. Muten cicing. Udah ada aja. Dah, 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 dah. Ada Ida Betara mabudaya cicing. Ratu Betara Sang Hyang Karpil, durus malinggih nih. Yang jagi ngigel. Oh, ngigel, ngigel. Ih, ngujang aja. Wah. Ngigel, ngigel, ngigel. Nah. Bisa, Ji. Ngigel? Ngigel. Mungkin jalan ngigel. Ji. Saya ngerti, Ji. Bukan. Ngigel. Ngigel. Gini, gini, gini. Cang, gini, gini. Ulih, ulih, ulih. Carané ngigel. Ah, cara ngigel. Bisa, Ci, bisa, Ci ngerti, Ci. Bisa, bisa. Oke. Oke. Magene malu, magene. Magene malu ya. Ngomong. Pasti ngerti, ngerti. Ah, ngerti, ngerti, Cang. Wah, ngerti. Ah, ngerti kan? Asal ngejak nak uling Gianyar, énggal ngerti. Ah, énggal lah, kan. Nak sedih-sedih itu. Nah. Begamal ya. Eh, bojog. Wéh. Tadi bungut ini. Bojog apa bungut? Wah. Eh, Ci. Lasan mengsap, Ci. Udah cang tuh, Ci. Eh, buaya buntung, Ci. Awas, Ci. Ci, udah. Main game, main game. Yén ci ngelah otak, otak itu kingsan anu lah, eh. Itu kingsan. Abu otak ciné. Nah, engké cara ngigel. Gak situ. Nah. Oh, ci, ci, nyedo, ci, nyedo. Héi, sing ci ngerti munyi. Gak. Nah, nah. Kang Wang, alas tikohé lebihan kecak. Oke. Silbuk, silbuk. Apa buk, geng, sini? Gak, gak, gak. Nah, oke. Gak, ini ada langsé, ini langsé ada ini. Oh, langsé kan? Sing korden di rumah sini. Oh, nah, nah. Ini langsé ada ini, Bu. Bu. Mungkin lucu lali, mau kamu pecah, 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 mungkin seret, pecah langsé. Ces, ngigel, ci, seret, gitu. Su, ngigel, set. Itu. You know? Yes, I know. Nah, udah, ngigel. You like? Yes, I like. Yes, I juga like. You like, I like, you and I like, like. Benar, bahasa Inggris. Héi. Ada. Engké. Ada nggak temu? Mana laki itu? Nontonnya di itu, ada di itu, ngigel. Oh, gitu. Hah? Kamu mulai, Ci. Ah, adi mulai nih. Eh. Ini ngelak-ngelakin adi kan ini. Engké. Ini, iya, ke Badung. Tuh, apa nocit, eh? Yé, penabuh nih. Yé. Leng tuni itu sing nocit. Eh, penabuh. Penék limané jemak panguli. Bonin sipahé. Adi ngebonin sipah. Begamal lah orang. Banyak menék kan lu, Cing. Ngigel, ngigel, ngigel. Orang cuma kamal kenapa? Please. Help me, please. You pull my hand, okay? Oh, okay. I go, you pull my hand. You pull my hand? Yes, I go, you pull my hand. Yes, you pull my hand. Yes. Yeah, yeah. Eh, you do jang di petén malu. You pull my hand, you know you pull my hand. Yes. Jemak lima nak kéné. What are you doing, please? Don't you pull my kikil, you know. Not kikil. Yes. Ceker. Ceker. Pakai sap, ceker. Ceker. Sorry, sorry. Udah nak kéto ci cara timpal, yén ci jak timpal to pang sing ci cara gunting, nawang ci gunting. Engkén gunting? Gunting to berjalan ya dengan lurus tetapi memisahkan yang menyatu. Pang bisa ci cara jaum ajak benang, nawang ci jaum ajak benang. Engkén jaum ajak benang? Jaum ajak benangnya menusuk, menyakiti tetapi menyatukan yang terpisah, apa nawang ci? Cara ci ngenah. Ya, maaf, maaf. Ya, bangunkan lah itu dulu, bangunkan. Engkén, eh? Oke. Hah? Oke. Cewek. Hah? Hai, cewek. Hei. Cikal kayu nih. Iya. Nah, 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 nah. Tawang ci adan tuh. Nih. Kirana. Ada, ada cewek, ada cewek. Nasi kaju. Oh, nasi kaju, Kirana. Kirana. Oh, si kaju. Oh. Kan Kirana. Siapa ci Kirana? Terus si kaju. Kirana. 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 Kiranya dia diam-diam mempesona. Oh, apa? Itu yang menarik. Sing nawang ci. Asal ada Kirana sebelah daja. Hah? Aé tengah-tengah Kiranti wadah. Kiranti itu pelangsing bojog. Eh, adi pelangsing. Man. Itu berarti tumbén nganten. Man. Eh, Kiranti itu ubat. Oh, kadén cang ubat pelangsing. Pelangsing, ubat itu pelangsing. Obat kedatangan. Adi Kiranti. Kiranti tuh. Ini tengah-tengah Kiranti. Ya, Kiranti. Kiranya dia bisa menanti. Ah, dia nak do, dia nak do Kiranti. Iya. Ada ben dia. Iya, do. Ane di, ne di, jo dana keluar deh. Keluar deh. Eh, Kirani. Kirani. Kiranya kau menawan honey. Ah! Apa beda itu? Apa beda itu? Kiranya kau mau, aku coba nah. Ayo. Woi, woi. Ci, mara teka ci ngerayu, cang maluan ke dini sing maan ngerayu deh. Ci ngayah sekenal lagi ngayah nah. Mas kang, jangan kukus mau ada ingku. Hei, sudah nih. Hah? Mau pantun maru. Oh, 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 pantun. Nah, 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 nah. Jangan kukus mau ada ingku. Apa nih? Ada nak bagus jenang nih cara rejuna. Nyén. Cang. Oh. Ini rejuna nih. Adi? Kéné jeneng rejuna. Maksudnya? Jaja kukus, modahin kau. Hah? Ujan gerimis di Semarang. Yang jeneng ci bagus cara rejuna. Yang berkumis tetap merangsang. Kenji, kenji. Wih, hujan gerimis di Semarang. Kenapa? Jaja kukus di Medan. Artinya? Biar ané berkumis segar merangsang. Hah? Ané bagus tetap terdepan. Yes. Nah, jaja kukus di Medan. Begitu? Hah? Begitu? Meli gerang minggu paku. Oh, artinya, artinya. Saja ané bagus terdepan. Hah? Tapi sayang sing laku-laku. Sing laku, ciku. Nyén sing laku-laku. Ci, bos sing laku-laku. Nyén sing laku-laku. Ci. Ini apa, Bro? Apa tuh? Pengantin baru. Nggih. Sekarang waktunya nganten. Mana paten? Ya pindah nganten. Ci, laku-laku, Ci, ya. Hei! Eh, iya ngelah tunangan, dah ajak melali deh tunangané. Eh, mau makelo, ci dadi dagang kasur. Nawang ci dagang kasur. Iya, dagang kasur. Dagang kasur milah ngaba kasur. Bener. Ané mulasin nak lén. Bukan, kan sekian sini dah. Kan saja ci cai laku-laku. Eh, eh. Peningah ci order nih. Iya. Tahun 2005. 2025. 2025. Iya, bener. Ané sing nganten. Bener. Kal disuntik mati. Ci, bener. Ci jak dua sing ningah berita. Eh, Kin. Cang nak mukel nganten. Siapa tuh? Eh, sekang bulan Maret lalu. Begitu? Cang nak kel nganten. Mati bohong nih. Tapi lacur, padahal méméné bo setuju. Méméné setuju. Oh, ané luh bo setuju. Ané luh setuju. Nanangné setuju. Nanangné setuju. Kakné setuju. Kakné setuju. Lacur, besi. Lacur ini mau kejar. Ini sing setuju. Besi ada nih sing setuju. Ini setuju. Kurangnya. Oh. Adi kurenan sing setuju? Kenapa ngelah kurenan? Wah. Lagi nguah kurenan timpal lagi. Ya, ngicip aja mending nggak apa-apa. Kurenan timpal lagi juang sih. Ah, ané gedé kedot berpengalaman. Sing pengalaman. Iya. Hobi kok. Eh, aja sih yang ngelah kurenan tuh. Iya. Mara bangun ada nang ngaénang kopi sih. Nah, nah, nah. Awang, cang. Eh, aéng sombong sih dadi pengantin baru. Eh, mara bangun dong sih. Eh, mara bangun, iya. Bangun kedap matané. Bener, bangun gitu. Sing di samping ba kurenan apa? Oke. Coba ci sing nganten. Yén ci sing bani nganten, cang nganten kurenan ci. Eh. Oh. Eh, gua pengantin baru, ngoyong. Engkén? Ci pengantin sedeng viral.